Қалымызға Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара бөлімінің әскери патриоттық қызмет басқармасының ансамблі келіп, концерттік бағдарламасын ұсынды. Сонымен бірге шекарашылар ансамблінің күміс көме әншілері, мәңгілік ел, үш бақытым отан, батырлар ұраны, туған жерім, қазақтың жігіттері, күзетте, өзге де патриоттық әндерді жұртшылыққа тарту етті. Ансамбль ол шекара қызметі, жастарды отан сүйгіштікке тарту және шекара қызметінің имиджін көтеру мақсатында келіп отыр. Негізгі репертуарда жастардың рухын ояту және отан сүйгіштікке тарту ән күйлері бар. Негізгі ансамбль қазіргі уақытта Қостанай қаласынан бастап шекара аймақтарында. Ансамбль барлық облыстар мен қалаларды аралап, рухани және патриоттық әндерді қала тұрғындары назарына ұсынып, халық көңілінен шыға алды. Еркін Азатқожа, Сұңғар Толымхан, Арлайын Сақов, ТВ-6 телеарнасы.